hoian. No Jüri, kus me lähme? Me lähme sinna. Mis seal on? Naissaar. Kuna me tagasi tuleme? Täna. Mis kell? Kell on praegu 11.19, ma arvan, et me oleme tagasi kell 5. Ok. Vanad kamraadid mul kui... Ma ei tea, kus me lähme. Soome. See on parem elu. See plaanis sabotaaži, sest meil samad idea... Sõida, Tain! Stop pumping our oil! Ei piisa, aus inimene eraldub teranas sõkaldest ja ma tajun kohe neid, kelle motiivid on siirad ja sest kaduvast kunstist mul on oma kollektsioon originaale väljaspool raame koopamaale, mis kui parve külje joon on mu ümber koos ja ma kui kamikaase neile lõpuni lojaalne neid on siin palju, üks teise kõrval ma oma vahel me läbi ei saa Jüri, sa ostsid laeva endale jälle? Lähete inventuuri oma firmas või? Valla oma vahel me läbi ei saa Kõik on koos, teine teisele võõrad ja vaid vaenlased on lähedal Vaid, mis teid siin kest merd? Ma nii peab rääkida, mis ma teengi Räägiks rohkem sellest, miks me siin oleme See on irooniline ja ei üllata kedagi, et sadadest valikutest me valin sama subkultuuri ja kokku hoidmise asemel üks teisest hoiame eraldi nagu magala naabrid, kelle vahel suur ruum ja kõik ei peagi ju sobima ja võõraks jäävad need, kes sõbrad pole olnudki ja seda saab soundist aru kes üle laipade ronivad ja ainult esklus seal sees on ju loomulik aga mul on hea meel et nendega ma samal orbiidil kellega me kaardilauas nagu suitsu saunas need pääsukesed reas ja kõik on samal liinil maskid maas, üksteise vasta lõpuni ausad neid on siin palju Üks teise kõrval, aga oma vahel me läbi ei saa Kõik on koos, teine teisele võõrad ja vaid vaenlased on lähedal Meid on siin palju, üks teise kõrval, aga oma vahel me läbi ei saa Kõik on koos, teine teisele võõrad ja vaid vaenlased on lähedal Suutame või? Mul nohatis praegu ei saa.